Wow, what's up Indonesia? Ketemu lagi di channelnya Puri. As you guys can tell from the title of this video, kali ini aku kolaborasi lagi dengan vlogger Indo Mancanegara atau Vim. Kali ini kita para Vimers akan kasih tahu kalian snack-snack apa aja yang populer di negara tempat kami tinggal. In this case, I'm gonna be talking about popular snacks in the USA, especially in California. Seriously guys, I'm so hungry right now that I think I can eat everything. Tapi sebelumnya, seperti biasa, Vim akan kasih giveaway lagi kali ini. Dan yang pasti tetap hadiahnya keren-keren. Kita lihat yuk hadiahnya apa aja. Jadi kalian wajib ikut deh. Kalau kalian mau tahu gimana caranya, kalian follow aja Instagramnya Vim di sini. Nanti di situ akan dikasih tahu gimana caranya. Ikut aja yuk, siapa tahu menang. Oke, let's just get to the food now. I'm starving. Oke, snack yang pertama adalah pretzel. Kenapa pretzel? Karena aku belum pernah nyoba dan aku pengen banget nyobain sekarang. Jadi aku ada dua jenis pretzel. Satu pretzel kering, dia kayak apa ya, kayak snack gitu. Dan yang satunya itu adalah pretzel yang kayak donat. Ini merek Wetzel Pretzel ini populer banget di sini. Dia jual khusus pretzel dalam berbagai macam jenis. Dan yang ini adalah modelnya kayak gini nih. Tada! Ini kayak pizza gitu ya, kayak pizza, ada jalapeno-nya, terus ada cheese-nya gitu di atas. Oh my god, smells so good. Aku yang ini belum pernah nyoba, serius. Karena aku sebenarnya itu jarang banget guys jajan di luar gitu. Yang ini aku udah pernah nyoba, and I didn't really like it. Tapi sekarang aku mau coba lagi, siapa tahu aku berubah pikiran. Sekarang kita coba yang kering dulu aja ya. Oke, jadi bentuk pretzelnya kayak gini. Jadi pretzel itu bentuk khasnya memang kayak gini. Jadi kayak apa ya? Kayak knots gitu, kayak tali yang di gitu deh. Oke, I'm gonna try this one. Oh, ini ada garam atau gula itu ya di atasnya. Alright, let me try. Garam. Jadi dia ada kayak garamnya gitu. Di atasnya kayak sprinkle gitu. Kayak snack asin aja ya. I'm not a big fan. You know what? I don't even know if pretzel originally comes from the US. Google dulu ya. Oh, so pretzels originated in Europe. Ternyata aslinya berasal dari Eropa. But they are super popular here. You can find pretzels like anywhere in the US. Okay, so next aku mau coba yang ini. This smells so good. Aku belum pernah yang ini. Alright, let me just bite to it. Kayak pizza sih rasanya ya. Ini enak kalau pakai saus ABC. It's not super good. It's okay, since I'm hungry now, I can eat it. Ini ada jalapeno-nya. Karena aku suka pedas, jadi aku memang pilih yang ada jalapeno-nya. It's it. Okay, next. Oh, this is my favorite. Ini dia, Tostitos. Ini adalah keripik jagung atau tortilla chips. Ini dimakannya pakai saus keju. Ini dia. Jadi mereknya sama, Tostitos. So, they meant to be together, guys. Ini adalah soulmate. Soulmate kenikmatan. Ini, Tostitos ini common banget kayak di pesta-pesta gitu. Orang sini tuh ya, kalau pesta itu seringnya itu suguhannya itu keripik sama salsa. Nah, keripiknya ini. Terus salsanya kadang ada yang cheese, kadang ada yang salsa tomat. But I love cheese more than anything. So,
I got this one. Let's try. Nggak bisa buka. Oke, akhirnya bisa buka. Ini dia. Ini adalah cheese-nya, guys. Oh, this is so good. Satu chip, and then just dip it in the cheese. So good. I always love chips and cheese. I can eat all of this, but I shouldn't. You know what? This is like one of those things that once you eat it, you can't stop. Alright, I better stop. Let's move on to the next snack. Next snack. It rhymes. Okay, snack selanjutnya adalah it's called peanut butter and jelly. I think every household in the US has peanut butter and jelly in their pantry. And to be honest with you guys, aku belum pernah ngerasain peanut butter and jelly. So basically it's like toast. Jadi bread roti yang di toast terus dioles pakai peanut butter atau apa namanya? Selai kacang dan pakai selai buah. That's it. That's what peanut butter and jelly is. And aku ada peanut butter and aku ada jelly. So jelly ini sebenarnya kayak selai gitu loh. I don't know if jelly and jam are the same thing. Let me Google it. Jelly versus jam. Oke, jadi jelly and jam itu sama-sama dari buah. Cuman kalau jam itu lebih liquidy, lebih apa namanya? Kalau jelly itu lebih tebal gitu, lebih kenyal konsistensinya. Tapi kalau jam itu lebih smooth gitu ya. That's what I'm reading. I thought they're the same thing, but apparently it's just different consistency. I'm pretty sure this one is jelly. Oke, sekarang aku mau toast rotinya dulu, and then I'll put some peanut butter and jelly on them. It's a lot of peanut butter. Okay, peanut butter on one side, and then jelly on the other side. Ini apa namanya, jellynya kayak rada chunky gitu loh, ada kayak potongan-potongan buahnya gitu. Ini adalah strawberry flavor. Put them together like that. Game time. Ya jelas enak lah ya. Peanut butter digadoin aja enak, apalagi dicampur sama selai ya kan. So good. I want to eat everything. We better move on to the next snack before I'm full. Ini dia. Ini adalah beef jerky. Beef jerky itu kalau di Indo mungkin semacam dendeng gitu loh, dendeng daging. Tapi ini lebih kering. Jadi dia dikemas kayak cemilan snack gitu, sweet and hot flavor. Aku nggak pernah nyobain yang rasa ini. Okay, here we go. Smells awful. I don't like the smell. Jadi bentuknya kayak gitu. Ini jadi kayak daging sapi yang dikeringkan, terus dikasih rasa, dikasih flavor gitu, dikasih bumbu. Jadi mirip-mirip dendeng lah ya, cuman agak kering. It's actually pretty good. Aku biasanya suka bawa beef jerky, tapi yang original kalau hiking, karena kan dia praktis, terus dia sumber protein kan. It's good. I love it. Oke, next giliran yang manis-manis. This one is like all-time favorite. Ini adalah Reese's. Aku nggak tahu di Indonesia ada nggak ya. Kapan hari aku lihat interviewnya siapa tuh yang jadi Wonder Woman tuh, siapa namanya? Gal Gadot. Ya, Gal Gadot. I don't know if that's how you pronounce her name, but whatever. Dia diinterview sama si Jimmy Fallon dan ternyata dia kan asalnya bukan dari sini kan, dia asalnya dari Irak atau Israel. Dia dari Israel dan dia belum pernah ngerasain yang namanya Reese's peanut butter. Dan akhirnya dia nyobain Reese's itu di talk show-nya si Jimmy. And she loved it. I mean, who doesn't love Reese's? Jadi ini bentuknya kayak gini, kayak cup gitu. Oke, kayak cup gitu. Aku buka ya, tuh kan. Ini coklat. Jadi coklat di luar dan peanut butter di dalamnya. Super delicious. Ini adalah permen paling hits. Nggak tahu kenapa ya, kayaknya orang Amerika tuh suka banget deh sama peanut butter.
peanut butter something, peanut butter something. It's like a thing here. Oke, yang terakhir adalah Twizzlers. Aku udah lama banget pengen nyobain permen ini, dan akhirnya kesampaian hari ini. Anak-anak tuh suka banget makan ini. Aku tuh penasaran tuh permen apaan sih panjang-panjang gitu. So let's try it. Smells like strawberry. Oh ya, it is strawberry flavor. Aku ambil satu. Jadi bentuknya gini, panjang. Oke, game time. Ya dia chewy gitu, kenyal. Rasanya rasa strawberry. Pantesan ya anak-anak suka banget ya. Manis, tapi kayak flavornya itu kelihatan banget kalau kalau palsu gitu loh. Maksudnya bukan kayak strawberry asli gitu loh. Rasanya tuh kayak apa ya? Berasa banget buatan pabriknya gitu. Ya, I don't think I can eat this more than one. Menurut aku ini enak ya kalau terlalu banyak. So, yeah, I don't like this one. Akhirnya aku nyobain Twizzlers juga. Hilanglah rasa penasaran itu. Dari semuanya itu, favorit aku adalah ini. All time favorite. Oke guys, that's all for today's video. Jangan lupa kalian nonton juga video-video para Vimers lainnya. Para Vimers ini tinggal di berbagai negara di seluruh dunia. Jadi mereka akan share snack-snack apa aja yang populer di negara mereka tinggal. Seru banget nggak tuh? Aku akan kasih link video mereka di description box. Follow aku di Instagram, it's @prettypuri17. Thank you guys so much for watching, and I'll see you guys on my next video. Bye. I'm so full right now, but I don't mind more Tostitos. Ini pakai sambal juga enak deh pastinya. Sambal ah.